Enkuantu deputadu sira presta omenajen ba eis-xefe Estadu ne'e, ami ko'alia mós ho membru Parlamentu ne'ebé servisu durante ninia prezidénsia, atu fahe sira-nia lembransa no kualidade lideransa ne'ebé husik impaktu ba sira no mós ba ita hotu. Esperiénsia tinan 5 iha Asembleia Konstituinte, ho kamarada Prezidente Lú-Olo, ha'u rejistu buat lubuk ida, mas ha'u sei dehan de'it ida ne'ebé importante de'it. Primeiru, nia ema gerrilleiru ida. Gerrilleiru ida, nia aprende polítika iha tempu rezisténsia, to'o hetan fiar husi povu, mai serve Estadu hanesan Prezidente Asembleia Konstituinte. Portantu, ninia be karakter de orijen ne'ebé formadu iha tempu rezisténsia ne'e por natureza. La'ós liuhusi prosesu akadémiku. Por natureza, ninia figura hanesan líder ne'e, ne'e inkomparável. Ita la halo komparasaun. Embora sira husi grupu rezisténsia ne'ebé aprende i dezenvolve an hanesan polítiku iha ai-laran ne'e, kompara ho Lú-Olo ne'e, ida-idak ho ninia diferensas. Lú-Olo ninia aprezenta nia an iha públiku hanesan polítiku ne'e, ha'u-nia memória ne'e, ha'u rejistu, primeiru nia homem da palavra. Nia anti falsas políticas, anti be buat sira be halimar be polítika hodi hetan povu ninia be votu. Ida-ne'e iha Lú-Olo laiha. Ida seluk, líder umilde. Ha'u rejistu durante ami. Nia hanesan líder umilde, kuandu nia prezide Asembleia Konstituinte ne'e, ita haree katak doutór barak-barak sai membru Asembleia, doutores barak-barak sai membru Asembleia Konstituinte, balu polítiku, balu ekonómiku, balu sosiólogu, balu jurista, mas prezidente Asembleia Konstituinte iha momentu ne'ebá ne'e, gerrilleiru ida. Nia konsege, naran saida ka, akumula hanoin hotu-hotu, mezmu ke ho debate ida krusiál iha asuntus barak liga ba nasaun nia moris ne'e, mas nia konsege halo balansu ba hanoin hotu-hotu i hatama iha ita-nia Konstituisaun 22 de março 2002 ne'ebé dekreta husi Asembleia Konstituinte. Ne'ebé proposta foufoun mai kuandu ho artigu 22 de'it, não, 122 artigos, 122. To'o ikus mai, ho ninia lideransa ne'e konsege akumula hanoin barak mai husi sira seluk, artigu ne'e sai tiha 170. Ne'ebé ho ninia umildade, aseita opiniaun sira para halo sínteze. Ida-ne'e ne'e, ha'u ninia memória rejista katak la hatene iha futuru mai ita bele hetan karakter líder ida hanesan ne'e ka lae. Ne'e primeiru. Ida segundu. Terseiru ne'e nia líder de prinsípiu. Ema ne'ebé iha karakter. Metin iha nia prinsípiu. Metin iha nia prinsípiu signifika buat ne'ebé nia fiar katak loos, nia sei la muda. Ida-ne'e. Ida-ne'e ba ha'u haree hanesan ezemplu ida ba ita sira ne'ebé sei joven i hakarak atu kontribui ba dezenvolvimentu Estadu. Portantu, karakter tolu ne'ebé ha'u rejistu husi kamarada Prezidente Lú ne'e, ne'e inkomparável. Inkomparável tanba ita ema ne'e dinámiku, ne'e ida-idak mai ho ninia kauza de formasaun, balu puru akadémiku, mas kamarada Lú ninia karakter polítiku ne'e hetan formasaun por natureza. Por natureza. I depois, nia ema ida nunka para estuda. Depois de rezisténsia naruk, nia to'o iha pós-konflitu iha sidade, ita hamutuk, i nia sai estudante ne'e, ne'e mós hanesan ezemplu ida ba ita-nia joven sira katak estudu ne'e la iha tempu limite. La iha tempu atu limite ba ema foin-sa'e de'it estuda. Portantu, sé mak iha ánimu, iha anseiu hakarak atu aprende ne'e, estuda ne'e, kontinua estuda to'o alkansa ita-nia objetivu. Portantu, nia konsege hasai, hasai ida sarjana hukum ne'e, kursu doutór iha kursu direitus ida-ne'e. Portantu, nia iha espíritu de aprende ne'e, sai ezemplu ba ami sira ne'ebé uluk hamutuk ho nia. I nia aprende iha momentu kuandu nia prezide Asembleia Konstituinte. Rona ema hotu-hotu ne'ebé ho hanoin di'ak, nia rai iha nia fuan, i nia hodi dezenvolve ninia karakter. Portantu, memória ida-ne'e mak ha'u sei rejistu, i ha'u hein katak Prezidente Lú ninia memória hanesan líder polítiku, hanesan ema estadista ne'e, ne'ebé bele sai ezemplár ba ami sira-nia grupu, bele mós sai ezemplár ba joven sira timoroan. Liuliu iha espíritu, ida todan liu ne'e mak espíritu estadista ne'e inkomparável. Portantu, ita-nia Estadu Timor lakon duni estadista di'ak ida.